Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan asaldi adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nalagip ko nga ibinglay ti pakasarita aken ayat bareng makaipay ti basit nga inspirasyon kadagiti na ayat adungdungheg. Nagayatak iti kastaunay isung nga insaganaak ti para kuma iti masakbayan mi. Bueno papagayam intay denggen ti pakasaritaan ni Saldi dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Pasensya ka na. No nagita lang ti pasarabok kan Mayla. Saan kami pa'y ngamin na nagsweldo? Si Kamat. Okay lang mat nga uray awan. Saan mat ang masapul at tunggal umay ka kat adawit mo ang pasarabong. Uwan matkit di basta, kasjay? Sika talaga. Tinapatag ka niya kat ti presensyam. Kanti ka na yun apa ng supsuportar mo kanya. Ala, wanan. Oh, kumusta ka nga ro dito eh? Kumusta ti trabaho? Awan pagdanagam kanya, Saldi. Gaputaas ti apo, nasaya at mat akanayon ti kasasaad ko. No ti trabaho mat, ay makarik na ak iti banog, lukas di nga ado ti tao iti groceria. Kasi ka nga ro Saan mat? Talaga akas na. Groceria nga ro ti ayan ko. Agan anat ka nga ro da ka na yun Mayla. Diyak kaya't nga da sana nasayata mapasamakan ka. Wan, di kagdanag ko nakmat. Si kaatirong bang aganad. Gaputa na dagsan kan narigat ti trabaho. Kumusta kayong kinimayla kaayan-ayat mo, pare? Nasayat na tamad. At daman di mi pagkinaawatan no da duma. Ang masulbar matla dagos. Gagangay day ta iti relasyon, pare. Nang runa agasawa kayon do. Adulat ta dagiti panubok ang mapasaran nyo. Uy, saan ka abot-but ngan pare? Ibagbagak lang tipod no. Tapno saan kanto amak-maklaat. Kantap no adamot basit background mo may papan itibiyag ti adda asawa na. Sabagay matkit dia, pare. Apay nga minadi kay pay lagkalay sa itinobyam. Ako sa anak pa yung amin na nakasagana? Kan awan pa iti umdas nga urnong ko. Kita pare. Amangan no ko nam nga urayem pa abumaknang ka. Samon to ikalay sa ni Mayla. Saan mo't kit di Ang kurang pa lang amin ti urnong ko pare. Kan may saan pa kano ang nakasagana ni Mayla ang makiasawa? Agpakada ko, Mayla. Agsubli ako ng trabaho. Wala nga min ngal dati bakasyon ko. Saldi. Di ka agsangit Tapno na talinay ti panunot ko amang panaw kan ka. Kasano adya kagsangit. Kat amok nga ado pa'y ngal daw. Bulan pa'y kit di siguro ati urayak sa tanto manin agkita. O santa pa'y Sana bale. Ta temporary mo ti panagsinata. Kaore ba panti manungal daw kan bulan. Ken agsubliak matlaan. Ayan ti kasto Masapol nga aganos na Mayla. Tapno makataggad ta adwa. San mat mabalin nga gigan ta dito'y dagusta. Wano iji balay. Wan matkit di Ngam ni pangasim atagan anad kay Chay. Kanayon nakngawagan na tapno sa anak ngagdandanag. Wen, oras ka. Agan anad ka mat dito'y Dawaten ta, asapay lang kung mata nakaradgad ta ka na yun. Itigas ta, makatagad ta. Kata daramaten ta ngagsimpa. Wan, Saldi. Ala, unasa man di kitilwan. Ulitak, agan anos ka pa Wan, Saldi. Ala, irikap mong tirida, tama nga no makaturog ka. Mapanak mo tayo. Nadagkat unay kan ni Rose, pari Saldi.
Madlaw ko kat ag kursunada unay kan ka. Jak man mo. Kanayon ang mapanidjaayan ko. Nukas dya break time. Ay. Umas asidag kan ka ti sulisog pare. Liklikam day ta. Ha? Uwan pare. Bumaybayag nga minan ti relasyon nyo kini Mayla. Iso nga umad-adumat ti pakasulisugam. Iso anas kan anatibker ka amang laban ka dagita. Ha? Di mo liwayan ti agkararag. Tani Apo Diyos ti mangtulong kan ka. Tapno agtalinaid ka anatibker. Nga oray anya pa'y apanubok ti dumtangkan ka. Uwan. Iti may sa relasyon, ado ti pakasubukam. No daduma, dumtang ti panubok no kas dya nakapsut ka. Kan kas lamapukpukaw ka iti nalintagadalan. Iso amasapol at talaga ti kinatibkar, kan kinapudnom iti relasyon nyo. Pare. Kasla ko may pare. Umas asidagken ka ti sulisog. Gapo taadayo ka kini Mayla akaayan ayat mo. Iso asapay la ko pare. Kadi ka agpasulisog. Hello, Mayla. Saldi, mano abulan ang tinapalabas. Ngam di ka pa'y matagbakasyon. Pasensya ka na. Ado nga minti trabahon mi ita ditoy. Iso sana pa'y makabakasyon. Kan makapasyar dita ayan tayo. Sapay la ko matamawatan nak. Sana balay. Apaman amalpas da ito a project me. Sumarong karak dita. Oh, sige nga Rod. Kumusta ka mat ngay dita? Nasayatak mat. Kanayo nak nga gananad. Sikakit di dita Nasayak mat lata. Kan may sa, agnayon da iti emplado iti grocery nga ayan ko. Iso asaan ako na ang mabambanugan. Nasayat no kasta Mayla. Tapno maksayan mo ti trabaho mo. Alang nga Rodan, nalpasan ti break time ko. Bye. I love you. Bye Mayla. I love you too. Uy, pare Saldi. Oh. Naggana sa nadanggan. Sana all ako na dagiti agtutubo. Adda kagayam dita. Juan Saldi, di mo ngamin napuutan na nagtugawak dito abay mo. Tanapas ti saritaan nyo iti kayan ayat mo. Ay, sika talaga pare. Apay akasla naliday ka. Kalkalpas yung lang nagsarita ka. Mailiwak namin iti kayan ayat ko pare. Sika talaga. Ala, agan-anos kayo. Tapara mo't la iti masakbayan nyo ti panagtrabaho. Mayla, ano sa man yung tagbati Ne, apaya, di ka matagtimat. Aging gat ka ano nga taakas ti sitwasyon ta, Saldi. Agan-anos ka di. Sana bali ta trabaho mo ti makagapo. No apay nga umadadayo ak. Agur-urno ngak para iti masakbayan ta. Isong aganos ka. Anyangin nga Rod. Pasensya ka matan ano kastuyak. Maawatan ka. Laglagi pa makanayon para kadata ti amin. Sana bali. Agbiro kak to iti daduma pang ganak ditoy. No, da mabiro kak amayat ti pasuldo na. Sige. Itulod ka ni pagurayam itilugan. Sigurado ka? Juan. Ala, intang ka Rodan. Kat agyaman ako na, Mayla. Nabayag manan adi ka nagbakasyon pare. Wen nga Rod. Kasano? Mistrikto mo ti management ti kumpanya nga ayan tayo. Saan na mabalintag baka bakasyon latan? Ay, awan nga Rod. Gusto mo gid tap na makaurno nga andagos. Kaya tap na maikalaisak matin ti kayan ayat ko. Una, nabayag kayo matin nga agayan ayat. Kat, kumusta mat ni Mayla ijay ayan na? Dajay, nasayat latamat para Nasayat nga Rod no kasta. Agam, no daduma. Agpasugnod,
Gaputa jak masarsarong karan. Ay wumlat ta. Kasta talaga dagiti babay. Agsapul da iti atensyon kan oras tayo. Sa bagay, agpaisutin ako nan pare. Awaga makanayon. Di mo una ipamaysa ti atensyon mo iti trabaho. Uwan, pare. Ada ka madgayam dito Ashley. Wan saldi. Jak impagaro pa dito'y gayam ti pagtrab-trabahwam. Nabayagak dito ha. Sika nga Sa dino ti pagtrab-trabahwam ita. Di taman kaabay ti kompanyayo a rural bank. Kaskastrat ko dita, ngam day off ko, iso arimwarak. Apag isumot na nakita ka. Kasta ya? Saldi, saan ka kadya maistorbo? Saan met? Kapot lunch break mi. Ay, wan gayam, 12:00 ng agpayso. Wen. Saldi, apay nagsina kayo ko ni Mayla. Sayang, nagbayagan ti relasyon nyo adwa. Anya? Nagsina? Saan mo ta? Ha? Saan kayo nagsina? Saan, Ashley? Kasano day ta? Kat no masikugan, 3 bulan. Anya? Gayam ko ni Mayla, ngam panagkunak. Ado ti saan ko nga amo. Kastamot kan ka. Tinasayaat. Mapantaman pa ija. Tapno makapagsarita tanay bag. Sana bale, ta-break time mo mata ko na. Sige. Naklatak iti day tanging bagam. Anya matente kastoy. Jak impagarup akastoy ti mapasamak iti relasyon mi kani Mayla. Ay, anyan ngagpayso. Masikog gaya man. Kaya't nasawan. Ada sa balian nobyo na. Kasano mapasamak na ita. No siyak lang ti kayan ayat na. Kat jak magpulo sinagsagid. Kanayon na kayo di nga awagan. Wan mat. Ngam kadagiti naglabas sa lawas. Man-manong nga umawag. Pasaray mamindwalangan iti makadomingo. Ngam ti matimbagaan na kanyak. Kat makumikom iti trabaho na. Tinasayat pare. Dano na medyo dagos na. Sana bale. Malmalpas mo tenda iti project tayo. Kat makadawat ka iti bakasyon kini boss. Uwan pare. Dahil tati aramidak. Ngam palagip pare. Kontrolam ti pungtot mo. Di ka agaramit iti pagbabawyam to. Uwan. Kat agyaman ang iti dahil ta palagip mo. Saldi? Mabalin ka de pastra kandak, Mayla. Sige. Umunag ka. Agyamanak. Taman pa yan nagbakasyon ka. Apay din pinakaamo na dagos. Tapno insaga na akti sa sangpot mo. Tapno isaganan isungbat mo kadagiti amin asaludsud ko. Kasta ka di. No kasta. Amo munti amin. Apay. Agpaiso ka di tindaan da kanyak. Mayla. Pakawanan na Saldi. Ngampun na di amin. Masiko ka. Katalo abulanan. Anya? Pakawanan na nailawanan. At na nakarelasyon ko katrabahuan. Nailawan kami at nagbunga. Apay, anaramid mo kanyak ti kastoy, Mayla. Anya tinagkurangak. Inaramid ko mat amin na pagrabangak. Inan-anusak ti madayon ang gid. Tapno makaurnungak iti agpay ka na ta. Ngam apay akastoy tinaramid mo. Pakawanan na kumasal di. Gaputa dya ka mo no apay. Dya ka mo no napunas ti panagayat ko kan ka. Wano gapula ang tagin na dayota.
Amok nga da parikot mo, anak ko. Gaputa kasta tilanga, manipod simbang put ka. Apay, ibagam bareng matulungan ka. Nanang, uray ka sa nugayam, ti panagayat mo iti may sa tao. No narukop, kit di na malabanan amin asulisog anumteng. Nay, apa yun, anak ko? Insugat nak ni Maylay ti sa bali nanang. Kati nasakit. Masikog pa yun. Aniya. Day tatipod no nanang. Iso nagsakit. Diyak ang mo ti panunutak. Diyak ang mo ti aramidak. Apay akastoy. Nagayatak mo't itinapod no. Masakitan ang lagayam. O baw, ti panagayat ni Maylakan ka. Iso adina na bailan ti sulisog. Di mo ko madadailan ti biyag mo, anak ko. Gapulaang gankwana. Panunutom lang aparte ti biyag da ita. Kat saan ada kayo tinaituding para ititunggal maysa? Wala na. Katagyaman na kada kayo. Gaputad da kaya ka na yun, itisibay ko. Pare Saldi, awan mo tanti gaganay gayam. Sipod nag-break kayo kini Mayla. Pangasim, di ka unay agparparikot. Si kamot lang ti kakaasi. Pare. Kunaantan, asaan ada kayo tinaikari iti tunggal maysa? Naawat ko matkid din ti amin. Ang makarik na aklat tayo ti saram. Narigat at talaga timang lipat, pare. Ngam ikagumam, tapno di ka marigatan. Uwan, pare. Ang apa nag-file ka iti resignation letter mo? Agresign nak, mapanak iti syudad. Aramatek ti ornong ko. Apara ka makada kami ka ni Mayla. Agadalakit di. Adakan ka dayta pare. Kasayatan matkit di dayta na panunot mo. Sana bale. May salangan na tawan kat may lepas mong ti kursom. Uwan pare. Agsingsingpat kayo dito katrabaho ka. Uwan, si kakit di Di ka mang liplipat Ayaban na kami to inton graduation mo. Nasaya at med, tanalagip mo nga ituloy ti panagadal mo, anak ko. Wala nang. Adamat kit di busbusak. Iso nga ituloy ko ti agadal. Ay katwan para matlakan kadayta. Ang agan-anad ka ijay syudad ado ti pakasulisugam ijay. Iso apang nga asim, tagan-anad ka. Wen, di kay kadiagdanag nanang. No kasano ti kinagagat mo nga agtrabaho, sapay kumatakas tamot ti kinagagat mo nga agadal. Wen nanang. Alang arod, mapanakon. Kaya tagan-anad kayo mat dito'y balay Agawi da, nukas dyan nga awan klasek. Anak ko, dimar ay daasli kan Mayla iti graduation mo. Kastaya, nanang. Wen, anak ko. Aday tadan Ha? Oo, nga paiso. Congratulations, Saldi. Ada kami ka ni Mayla. Agyaman na tadimaray kayo. Wan mabalin ayamot asaan kami adumaray. Agyaman na ka. Kablaawan ka, Saldi. Imbagpaykan ka, tanakalpas ka iti panagadal mo. Idinto ta siya kat single mama. Anya? Naklaat ka no apayakas di ti imbagat. Ngampod no,
Single mom ko nak. Gaputa saan kami ang nagkatuluyan iti ama ti anak ko. Saan kami ngamin ngagkinkin na awatan. Kat sapay ko ma, tapakawanin nak iti inaramid ko. Malidayanak para kan kamayla. Nangan, ala, ituloy mo lang tatagbalin anitib kara para ti masakbayan ti anak mo. Kat no may papan mo ti tinapalabas. Awanan kanyak dayjay. Agyaman nak, Saldi. Ala, intay mga niti restaurant. Kat inton biyernes, mapan kayo to iji balay ha? At dabasit pagsasangwan tayo. Ay katuan Saldi, mapan kami at talaga. No siya, jak maipasigurado. Tamangan no awan agaw awir iti anak ko. Ang ulitat, kablaawan ka iti panagturpos mo. Congratulations, pare. Agyaman ha? Maragsakan kami para ken ka. Gapo tayong pasnek mo ti panagadal mo. Di ka nagpaaba kadag iti panubok adintang ken ka. Gapo day tayo iti kanayon nyo apan ang suporta kanyak, mga pare. Ken kang runaan na. Ti Diyos akanayon tinang tartarabay kanyak. Ngem, kumusta matan ti pusom, pare? Nakalipat ka ka din, wenno sa diwa pa ilang ti Sam. Ha? Nabayagan tayo siya pasamak. Iso nalipat akon. Imbilang ko, nakaslakabsat ni Mayla. Nasayat no kasta, pare. Iso agsapol ka matan iti asawaem. Anya? Oy, saan na siya ka? Ha? Uray da kayo. Gapotag papada tayo alumakayan. Ay, wala nga ba sa makasawa tayo. Gintan tayo. Ala. Agshot tayo pa ikiti. Awon nga kweso. Bayan tayo man pala dita. Asa-asawa dita. Rambakan tayo kiti ti graduation ni Saldi. Nasakita na gapuken ayat Mr. Lonely. Ngamjak impalubos nga iso ti makadadael kanya. Inawat ko ti amin ket nangabarwanan nak. Ita, may sa akon a head officer. Iti kumpanya ang nagpaayak kas welder, iti nagsardengak ang nagadal. Alakastan, katagyaman ak unay. To'y pagayam mo, Saldi. Saldi pagayam ko, napintas ti pakasarita mi ti biyag. Mangipakita nga uray anya kuma tinapalabas, saan kumaaday ta ti mangdadael ken ka. No di ket pagbalinam kuma akarit ken inspirasyon, amang pasaya at pay iti biyag mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan as Saldi, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Reputaso. Computer recording technician, Joffer Basit. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.